Pini There achiklo niphai 18 arni Sing Teron arong amekar Mohon Rongpi ahem me chodet. Tangte pini abirta le langpon ik sinang. Number 25 Nilip constituency keparlo Sing Teron arong amekar Mohon Rongpi ahem me chodet. Lasi bangso ahem along pe ri pen chenglok kanahok kadokave 60,000 anbak ahormu nuksonlo pusi nangpachinidun. Tangte birta le langpon ik lonang. Nilip pen nangkelo abirta Samson Teron. Nanglimen koson, nanglimen chethan ikji ma? Nelimen ke Masapi Teronpi. Dak ke Rongpi hem. Rongpi hem. Rongpi hem si nangjile. Ke neli hem ne, koson koson ne nelitum ta kam damjui ama. Arthe kechechor dam rubor, kecheran dam damjui ama. Ke neli hem ne chodetlo so aphi, ke nelitum ta thang chedinglo. Nelitum hangke kecho-i aphan ta avelo, ke-enji aphan ta avelo. Sang pe ri poisa tangka anta cholaplo neli pen ke lapusi. Chakrong. Nelitum ke thekdel lasi nanglitum aphan, kethe ding atum aphan eson bel varsar nangpiji meme pusi nangchoningri parpiklo, nangrap tha pusi nanglitum aphan choningri. Nanglitum je non nanglitum theklonglo jo, nanglitum lang ta me nelitum api rin dai en mu nangrap bek thap. Kethe ding atum aphan ta choningri parpiklo. Neli lama neli thekthedetlo, neli hem me chodet ama. Oh, tangte nangli kedo arong amen chethan ikji ma? Sing Teron. Sing Teron arong neli kedo. Number. Arong amen, number Sing Teron arong, neli rong amen ke. Chok, ta. Neli ke dak arong asarlo, neli mekarlo, ahem me chodet thang. Chodet aphisi nelitum ta non chingrumdunsi cherapdunlo. Ta rap un-edetlo. Osomar atum si hem kedo ta ha. Me pachodetlo. Si alanglitum hormu hortar kaluksan dopiklo. Kopi koson pen ne sitame lasi political atum aphan, mo kethe ding atum aphan ta kerap ketuji aphan choningri ponlo. Choklo di. Oh, nangli pini ladak Rongpi hem me chodet aputhak nangli klardak pen nangpachinidunji ma? Oh, lapenlo, aphrangsi media atum aphan choro parlo, pima pute ladak Rongpi hem along nanglitum nangkehumripo, nanglitum aphan media ahin aphan choro parlo, lasi ahokpet kalanglo, kodak baji 10 ra chitim along lasonsi neli sitame hem pen hem kedo bom ahut lasonsi bang chang jojo si arjudunlongsi neli ta ladak Rongpi hem Mohon Rongpi pu atum hem along neli sitame vangsi ladak penang an akorte atum, ingjir atum alanglitum chepaduk parsi labangso hem kepejokji aphan alanglitum pen, alanglitum labangso lang kechor pen danglok penang an chepaduklo. Puvoiphit sitame labangso ahem kelang hem aputhak pusi rap un-edetlo, lasi neli ahin pen ta ningduklo, lasi kethe keding Nilip sar Pobitro Rongpi MAC alangliphan sitame choningrilo, labangso kerap kepiji aphan ji Rongpi hem aporiyar atum aphan kerapji aphan lapen sar Tuliram Ronghang aphan sitame choningrilo, ladak Rongpi hem me chodet aputhak alanglitum pen sorkar pen ahubidha mate kerap piji aphansi neli ahin pen ta choningrilo lapen ladak Bokajan LA along Doctor Momomin alangphan sitame choningri parlo neli ahin pen. Neli ke dak number PS a-president lo, lasi neli ahin pen sitame choningri pidun parlo alanglitum aphan kerapji aphan lapen ladak alanglitum penang an akelukson dolo, ake-loss dolo, pe ri tame neli tame theklonglo, dak achet abet angsi lo, seleng lapen alangli ji apinu abang sitame ani dingklui pen alanglitum ke pe ri pini pekok ador mesen mesen pen lasonsi kechesik chedang labangso ape ri hai tame me chupelo lapen neli karjudun long ba neli kethekdun long ateng pen tangka ta alanglitum chethan ateng pen penang an tangka poisa alanglitum arphek hai kechojor cholang lapen kheti keklem pen labangso arphek ahai kechojor pen lahai poisa ta me chopi-etlo lapen chainong gophak kechojor poisa alangtum chibirti do pu lahai poisa sitame alanglitum akilos dolo lapen me chopi-etlo lasi neli ahin sitame thekdun longlo lasi kethe keding atum aphan choningri parlo. Alang nanglitum ching labangso Rongpi hem asor poriyar aphan kerapji aphan nanglitum aphan choningrilo. Lapen nelitum ladak todap kenan dak akorte lapen ingjir atum aphan sitame isi akero lo. Alanglitum ladak pudam putangte ahem hum thomphli changning ron ason do sitame la jitu hum thomphli abang ke alanglitum pen penang akorte atum angjir atum pen alanglitum kejokdunlo, rapdunlo, lasi alanglitum aphan sitame akero pilo. Lasi neli ahin pen kachiningri abang ke bithe ke lahenlo, la Rongpi hem akelokson det, akenhok det aphan nanglitum ahin pen kethe keding atum rap asonte mesenpo pusi neli ahin pen chiningrilo, an henlo.